emhlabeni. Silapha Thixo uqinile ibizo igama lakho. Phelile namandawonye. Usigcinile Nkosi ebudeni beviki xa lisohlukana ngesabatha igqithileyo. Besingaqoli incam Thixo wasoba silapha kodwa ngenxa yencedo lwakho silapha Nkosi. Thixo nobubele sizohlala kunye nawe nomsongileyo. Sizova Thixo incamisa zezulu ngalezo nomhlaba. Ebudeni beviki malosongileyo ungendawo Nkosi sinhlithile singabanye. Ebudeni beviki Thixo singabanye malosongileyo sivise kamnandi Thixo nobubele kodwa Thixo noluthuba sihlangasene apha. Size Thixo kwisibhedlele sakho Thixo malosongileyo sophiliswa nguwe Thixo. Sizotyunjwa Thixo amanxeba malosongileyo. Ebudeni beviki Thixo ungendawo Nkosi ebesintlitha malosongileyo. Silapha Thixo nobubele nakumntana wakho Thixo malosongileyo ngokwamathanga malosongileyo. Ezathi Thixo malosongileyo athethe ilizwi lakho. Hlala kuye Thixo malosongileyo ngaphakathi kuye. Mini into zonke Nkosi mkhumbuze kuyo yonke Thixo inobi prepare Thixo malosongileyo ebudeni beviki. Athethe Thixo aphimisele sicela wena Nkosi sazi basenzela ngasicela ngalo wasikelayo ubuya sikuvela Kristu Nkosi yethu sakubuya nathi ngaphakathi siyathandaza. Amen. Mandiphinde ndikwabuyisa amalungu esikole lesabatha ngelihle igama lofini nomvukeli wethu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ngenxa yamaxesha leveki ibekwe lokucala iveki advancement, iveki yotata enesihloko esithi ukuma elukholweni kuKristu. Ndihamba ke nobhuti wandisile wakamathanga ozathi anabe athethe ephimisela kule theme ibekwe ngutata. Zawucela sifumane inamba 38 xa ezawuthi Amen.
God is good. How many can say that God is good indeed? Evekini ke sibane challenges nemingeni that will hinder us. Noma sikwazi ukuthi uThixo umkhulu. Ngenxa yenqwaleko nobuhlungu esibuvayo kobomi sobuphilayo. So for those who can really testify that uThixo umkhulu, I wish I could hear about 18 experience yakho ngoThixo. Sikhangeleka ngokunxiba ngokubaclean uba hayi si-right, but we do not know ba silapha nje enkonzweni abanye bethu they are facing i-challenges ezibuhlungu. Namhlanje ke siqale kodada isihloko sethu sithi ukuma elukholweni lukaThixo. Our scripture reading, we will find it on Matthew 13 from verse 31 to 32. He told them another parable. The kingdom of heaven is like a mustard seed, which a man took and planted in his field. Though it is the smallest of all seed, yet when it grows, it is the biggest, the largest of the garden, so that the birds can come and perch in its branches. Amen. Wababekela omnye umzekeliso esithi ubukumkani bamazulu bufana nokhozo lwemastadi okwaluthabathayo umntu waluhlwayela entsimini yakhe, lona loluncinane okunene kuzo zonke imbewu, kodwa xa luthe lwahluma luyayidlula imifuno ngobukhulu lube ngumthi, ngokokude iintaka zezulu zize zihlale emasebeni akho. We thank God for waking us up this morning. This morning, and also abantu babonose bathe bavuka baza kusendlini yokuthandaza. Again, as I'm about to share a word, I'm the first person about this morning. So telling you most more about the was almost on during the course of the week. It was attention was never in the So this parable of a mustard seed, I want us to differently break it down. This mustard seed, but mustard seed. In the first century in Palestine, Jewish farmer would usually use this seed to describe the smallest thing using this mustard seed. In Palestine, the farmers would use like an example of a mustard seed to describe the smallest thing, a coil. It is not, mustard seed is not the smallest, but you see ungayijonga njengento that engeno millisando ayina value, ayina weight, so ungayi underestimate. Amen. So in the history that the Roman agriculture, planting mustard seed in a standard garden was actually restricted because it grew aggressively. So in mustard seed, lena
okungavulekanga noba mayityalwe kuba xa ikhula iye ikhule ngendlela enkulu that would usually distract the other plants around it. So maybe they would prohibit noba mustard seed my plum. So, and the height of this tree, it usually reaches a height of 4 to 6 meters high in height. And then each on a lapa, it's the birds would come and perch in its branches. So this tree, it will grow up, and then the birds would start and then they would even use it as a view to see the sea. That's how big it will grow. So this comes to tell me, church, that uSatan uyayazi ngoba ulubaleka kanani ukholo ebomini bethu. Xa sithe sanokholo uThixo, just using the example of a mustard seed, ukholo nje oluncinci is able to move what? Mountains. Ukholo oluncinci is able to move mountains. That's why uSatana will cause us ngoba sibe nezingxaki ezininzi ebomini bethu, silibale ngoThixo. Ngamanye amaxesha siye sizibuze ba kuphela uThixo. Sibuze ukholo ngoba yenze kanjani le nto ndibe mna ndikunala kaThixo. Yenze kanjani ngoba ndithi ndikhonza baya kodwa abantwana bam, they are not following on my footsteps. Yenza kanjani ngoba ndithi ndikhonza ndibe emsebenzini ndiphathwa kakubi. Yenze kanjani ngoba ndingumuntu okhonzayo ndibe kuThixo kodwa ndizibona ndingumuntu lonely ongakwazi ukuhlala nabantu. These are the things that Satan causes in our lives so that we get distracted. That's why in the city Abba, Satan knows the impact of faith in our lives. It is able to move what? Mountains. And then the other parable, we find it in also Matthew chapter 13 or 24, from verse 24 to 30. From verse 24 to 30. Jesus told them another parable. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. But while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. And then when the wheat sprouted and formed heads, the wheat also appeared. The owner of the harvest came and said, Sir, didn't you sow good seed in your field? Where then did the weeds come from? This parable is also talking about us. It's about a parable used signifying, in our lives. So both the seed and the wheat grow in the same time. Amen. So it doesn't mean that at the same time. So now sometimes we might see God blessing our lives, but the enemy also has ukula on the side. That will easily would distract us as well. Focus on the negative side. The seed yona lena how powerful the seed is, because ukula lona aluna seed, but the plant has its if the root is still there, this is a pinicule, so let us be careful on how Satan tricks us these days. Us focus on the negative things.
ebomini singakwazi ujonga on the positive things ebomini. This also teaches me that faith is an ongoing process that requires moving with on a daily basis. Ukholo ke yinto that is a continuous thing. Kuba sizomane sisiwa siphinde sivuke. Ithi iBhayibheli ethi a man falls 7 times, but kubalekile ukuba umuntu athini itsho lesihloko sethu ukuma phi elukholweni lukaThixo. So ngamanye amaxesha sizomane sisiwa, right? But the powerful thing is that uphakama. If uThixo masime, he knows that at some point sothini sizowa. I want us to read Jeremiah chapter 17 from verse 7 to 8. Isikelelo indoda ekholose ngeyehova, enkolosekho ikweyehova, kuba yoba njengomthi omiliselwe emanzini, unabise iingcambu zawo phezu komlambo, ungoyiki xa kuthe kweza ubushushu, akhame amagqabi awo, ungakhathali ngomnyaka wokubaleka, ungayeki ukuvelisa iziqhamo. Ndiyayithanda le verse because isifundisa about i-foundation yokholo uba yintoni. I want us to use our imagination and think about umthi okanye masisebenzise umthi uba umthi unjani. Umthi, if you look at umthi, its root system is the same as its fruit system. Apha ezantsi roots, it has its branches. Lapha phezulu kukho ntoni? Amagqabi. So there's something that is happening on the root system that is very powerful. This is called a gravitropic system. And what a gravitropic system? Where it is the process of a plant growing in response to gravity. Special cells in a plant in the tips contain heavy starch called stalothesis that sinks to the bottom of the ground. The root grows downwards to find water and food. So the first thing that needs to happen, you have to put the seed. After finding a seed, the cooler downwards before it goes upwards. So kubalekile ukuba sifune something in this. Sometimes sifune focusa ekubonakaleni before we start having a personal encounter with God, before we start coming here to church. Because the best sermons that we'll find, it's when you are alone. That's where God speaks the most. Before we show me the best sermons in our lives, personally. So in that dark, muddy place, as you see in the root, in that dark, muddy place, something powerful is happening because there is a resistance that is happening there. The root ingena inchule phakathi on the soil. That will enable the umthi xa ekhula abe aqine. Kubalekile ke loba nathi singabantwana bakaThixo singangxami ngoba sishine sibonakala enkonzweni, sifuna uba ngabantu abama phambili enkonzweni okanye sibe active without first experiencing the power of God in our lives. Amen? Amen. And then the following thing that happens is the phototropic system now, where uyaphushuluka and then avele. Now this
process is where now it's gravitating towards light. And then light is also food to the plants, right? So kula towards light. This is what happens even though we might face sufferings, financial constraints, grief, so many things can happen in our lives. But as in a foundation, we're able to see the light at the end of the tunnel. So Satan has twisted the formula for us to focus on the phototropic system. We only focus on the shine, and we do not work on the dark side of things. Yes, I want to about us. I don't want to sound or teta kabubi, but tabeteta ngamasabata abantu bangaphandle bathetha ngabantu bathi ngabantu abaskimayo abantu yaba intimidator labo abantu. I think usathana ayisebenzisayo umhlambi ebangela abantu boyika ukubuza kuthi because siye sibe ngabantu abafuna ukushine only outwards, singabi ngabantu clean ngaphakathi. Do you understand? So Satan has used the phototropic system to focus only on the results rather than focusing on working. So in closing, I'll just use the story of a woman who had itomelekazi for 12 years. This lady didn't only face a medical problem. She was ritually unclean. Anyone with a discharge at that time was considered unclean. She couldn't go to the temple. She couldn't touch people. She couldn't touch people, and Nabandu were not supposed to touch her. Number two, she was socially isolated. She likely couldn't have normal family life. She couldn't go to the market or worship in community. And also, I believe she also faced financial constraints because under condition, for sure, you have to spend more money on medical services. That thing caused it was also emotionally exhausting. 12 years of shame and pain, hope and disappointment. That probably emotionally drained. So I like what the lady did here. Jesus at that time went to heal someone, and then there was a crowd that was following her. But she just went and touched the command of God, and then so this thing is teaching me about this is teaching me that faith without action is in vain. Faith alone says, I believe God will provide. Faith will say, faith alone will say, I believe God will provide. But faith plus action will say, pray and look for work, be wise with money. Amen? Amen. So, but we must do action.
then kuzokwenzeka something. Faith alone says, I believe God can heal. But faith and action says, pray and go to the doctor and take care of your wound. Amen? So, ukholo and action go hand in hand. Nalapa on this lady, I trust God about my 12-year problem. We don't call it about it was matter. But faith plus action says, keep reaching for him like the woman with the issue of blood. Zali Abed discouraged the lady, the woman. She went and searched for help. The lesson that we had. Iyandise isikelele abafike sendithethile isihloko besithi faith ukuma lukholo lukaThixo. So I have spoken about faith and the mustard seed, on how the mustard seed is. You know the mustard seed. The mustard seed, agricultural sector, it was not a seed that was used. Amen? Because the mustard seed and emotion is yours. Right? So Satan knows how big ukolo, how impactful ukolo is in our lives. As it is when ukolo, jiga mustard seed, God is saying that we are able to move mountains. That's ukolo. And then I did a highlighter that the parable that spoke about the seed, Iskialo, and also Lukula. There's a parable in Matthew chapter 13. So both Lukula and the seed grow at the same time. So Satana uses Ukula to distract us, and sometimes we lean only on the negative side, which is Ukula, and forget that this plant, it's more powerful than Ukula. And then I've also spoken about the two systems on how the tree grows. The tree grows it grows downwards and also goes upwards. It is a gravitropic system and a phototropic system. In the gravitropic system, the tree grows downwards. Before akhule aya phezulu. So there's something that's happening there as where there's resistance. Kasi kola kuchito sifumane secrets and evidence in about to call, we're able to before we go up. But there's something that Satan does. He twists the system. Before that's why yes, if we can go to system, sibeng abantu ababonakala njengabantu abakholwayo. But if God would come and open into empty. So in terms of faith and how it works in our lives. Amen. Amen. Lithini bandla ngokudwanisile. Amen. Le veki nje babesethilo iveki yotata. Ingabakhopheli ngaphandle kodwa nomama abantu bakhe. Lesihlobo esithi ukuma elukholweni lukaThixo. Bekadibana nendima ngenxa yexesha apha kumaRoma chapter 10 verse 17 uthi apha kwiSaya, ngoba ke ukholo uphuma ludabini udaba ke ukholwa ngelizwi likaThixo. Emveni kwamazwi aphakamile kangaka ndizawucela siphakameni ngenxa yexesha umdala umqabuza nesithandazelo asivala ke singaxolanga. Secretary,
So ukele Thixo oluthandekayo kodwa ephele ungacaci ukuba ubumlethu Thixo oluthandekayo kodwa usithandekayo ngenxa yothando lwakho usigcinile nenceba yakho silapha sithi Nkosi sibulela ke Nkosi usibekele zona ezinkulu sibulele ilizwi lakho elithethwa ngabantwana wakho Thixo oluthandekayo siyacela Nkosi ukuba umandisele kulise emadleni kwamba kunye nawe qinise empolweni yakhe Thixo oluthandekayo asithi Nkosi imfundiso asinikeze zona siyishulele empolweni yethu sisikhulise nathi empolweni yethu bekunye nobrother Fante Thixo oluthandekayo obeqhuba nenkolo zonke lezi zinto sizicela sikhole ukuba uzaba khona kwinkonzo ezilandelayo ngenxa kaYesu yayo. Amen. One, two. Amalungu esikolo seSabatha ngegama lenkosi Yesu. Amen. God is good All the time. and all the time. God is good. Sawucela ke iklasi ukwahlukana kwazo. Abantwana bayeziklasini zabantwana ebaptizo egumbini and then apha ngaphakathi sawusheka nomama ugumbini. Inkosi. Bawethu sezulwini mdalo wezulu nomhlaba sibulela ke bawo ukuthembeka kwakho sibulela Nkosi kusivusa sizongena ke bawo emqhubeni wakho ngeli xesha ke bawo xa siza kwabelana ngesikolo seSabatha sicela ke bawo umoya wakho ingcwele ukuze malusulungileyo sonke sisibone ngoluhlobo sibhalwe ngalo ukuze bawo sizuze sicela ke bawo sikuthembile bawo uza kusenzela ngegama lonyana wakho Yesu Kristu. Amen. Amen. Yavakala bosakho into bandisebenzise. Yavakala bosne. Ndisebenzise. I-right ngoku ingathi akho ndiphumayo nje. Oh.
Maranatha masala. Inkosi yeza. Alright. Siphuma ke isikolo sethu ke isifundo sethu namhlanje lesson 5 esithi all to the glory of God. Esikhoseni sithi konke kuzuko lukaThixo. Sisho konke ngozuko lukaThixo. All to the glory of God. Indima yethu ke yomkhumbulo ifumaneka ke phaa kuMakorinto okuqala uchapter 10 uverse 31. Siyayazi ke le verse ne siyayithanda kunjalo. Ithi ke ngoko nokuba niyadla nokuba niyasela nokuba nenza yiphi na into zenzeleni uzuko lukaThixo izinto zonke. Uzuko lukaThixo ke lungcwele. Uzuko lukaThixo ke lune-order. Inkosi ke mayisikelele ufunda kwezulayo ngokunangona phakathi. Amen. Siphuma ke kwiveki ephelileyo apho bekuthethwa ngesono enkonzweni. Besisifundile ngosifundo sasiva besikhona nasenkonzweni. Esona sono besibalulwa ne sesisono sokungakwazi ukuziphatha. Ukungakwazi ukuziphatha dekuthi ngokwesono ne immorality nesono sokukhonza izithixo. Kuthiwa ezi zono zihamba zozikaphi zozibini. Kwade kwathiwa anazi na ukuba imizimba yenu itempile kaYehova. Yazi mositempile indawo engcwele. Imizimba yethu asimelanga ukuba sitya nantoni na sifake izinto uThixo angazifuniyo basizifake. Senze izinto ngale mizimba uThixo angazifuniyo. Ne? Siyayazi ke into okubana zininzi izinto esizenzayo nehlobo esinxiba ngalo. Yes, sivele sinxibe nje lo mzimba singawuhloniphi. Ndikhe ndadibana nomnye umama omdala. Kwalo ingathi umdala nalapha kum. Ndafika ezipitsile ebrukhweni. Esendaweni i-shopping center. Hayibo. Mosithina ngoba siguga nje siyajika ne asisengaba abantu babe ne-30s. Ezibawugqitha yazi baphi izinto yaba ne-walks azisafani. Ndafika lo mama nomqolo wangathi ukekele kwenzeka ntoni apho. Ndaqoba Nkosi yam anazi na ukuba le mizimba itempile kaYehova. Sibuka yena ngoku endokubuka asibuki into intle. Uyayiqonda siyahleka ngoba Nkosi yam ndibena laa nto ithi kanti xa umntu esenza le nto akayazi lo muntu uba uhlazisa nam uzigqibele ilokhwe yam erayithi balo ngoku umntu ohamba phaa uthi aba bantu banje. Alright, masigqitheni ke apho. All to the glory of God. Konke ne uzuko lukaThixo. Sizawuqaqanisa ke kuba ixesha selimkile. Right? And ndizawusummarize yazi namhlanje ndawenza isamari na. And then ke ndiniyeke iclassic ihlombe. Ne? Siyeke ukhalazi, singakhalazi. Right? Phaa kwintshayelelo sihleli mosincwadi yamaKorinte sizawungena nakwawesibini. Sahleli ngokulawo uqala. Kuthiwa ke apha kuMakorinto okuqala chapter 8 ukuya ku-10 uza nengxoxo ngemo yokuziphatha. And then ku-chapter 5 and 6 uyiza ke ngoku apha noMakorinto kule ngengxoxo ngemo yokuziphatha uyaqukumbela at the same time ezisa impendulo zomnkosi uPawulos umbuzo obuzwe apha kuMakorinto ne okuqala 7 verse 1. And then kuthiwa ke ezimpendulo zizawudominate ke ngoku zizawugqama kulo Makorinto okuqala. Bethunani ngasikhe sishwankathelis sithi apha kuMakorinto uPawulos uthetha ngemo yokuziphatha athethe nangokhonzo lwezithixo. Masigqitheni ke singeneni phaa kucawa kuthiwa phaa knowledge versus love. Ulwazi
kunye nantoni nothando. Phayana kumaKorinte okuqala nekuchapter 8 verse 1 to 13 zibande ke ezi vesi bethunani. Ndicela umuntu amakishe azasifundele. Ngeke saphuma ngo3 apha. Yabona safunda ezi vesi sifunde 1 to 13 ngeke siphume. Kodwa phayana kuthethwa ngengxaki yamadini ne ezithixo. Kuthiwa ke kukho iindidi ezimbini zabantu ne abantu abanolwazi. They know uba uThixo uthe uzungabi nathixo bambe ngaphandle kwam ne wathi izithixo zidemoni into erongo zinto zikamtyholi khonzani mna ndedwa, right? Ude wathi basifunda pha ku 1 Corinthians ne u8 verse 3 kuthiwa pha ukuba ke umuntu uyamthanda uThixo lowo uyaziwa ngubani uThixo. uThixo uyabazi abantu abamthandayo nabantu abamkhonzayo. Apha ke ngoku kuthiwa uThixo usebenzisa lento yento okubana abantu xa singakhonzi isithixo asimelanga kutya ezanyama ziofarishwa kula madini, which means uba kukho isiko apha next door andimelanga into yoba ndiyotya ezazinto zaphayana ngoba bezisenzelwa abani izithixo. And kuthiwa izithixo zizinto ezihamba nantoni nedimoni. Itsho apha esifundweni zidimoni, nguThixo ngapha ngumtyholi ngapha. Asoze zihambe ezombini zibengiwele ezombini. Kuthiwa ke uPaul ke usebenzisa ke le theme yokutya okwenzelwa izithixo ukuadresa ukuncipha kothando lwabanye. Kuthiwa ke apha ne kukho abantu ababenolwazi moseKorinte. They were wise, but olwazi lwabo laluyintoni? Lwalubasa entshabalalweni, babengamazi yena uThixo. Now aba bantu they knew into yobana izithixo akufunekanga zikhonziwe, but agqiba bathini bayotya ezanyama zamadini. And apha ebandleni ubona into yoba ba-strong. These were strong people, knowledgeable people, but ba-undermine aba basanda kungena apha ebandleni bangekawazi umahluko, basafuna into okokubana bafundiswe. Now ke ngokuqala thina sithi kudala silapha sifundisa sikhokela senze okungekho right, sithi abantu bakaThixo bazawuthini. Ababona abaweak, kukho abantu abastrong, kukho abantu ababona uba ababona abaweak. Kuthiwa these are referred to as strong. Those who oppose this behavior are called weak. Akhona babeyimele into okubana asikwazi ukutya neziselo ezenzelwe amadini. Kuthiwa hayi mani awiki bona. Yeva baba bantu ngabona ba-right. Kuthiwa ke iBhayibhile ibona isenzo ukutya okwenzelwe izithixo very negatively, ngendlela engalunganga. Kuthiwa xa sifunda apha kuDeuteronomy 6 verse 4, khamfunde mamnonjinga Deuteronomy 6 verse 4. Okanye ufikileyo kuyo kuqala Deuteronomy 6 verse 4. Deuteronomy 6 verse 4. Yes, 6 verse 4. Yivasiraye. Uyehova uThixo wethu, Yehova mnye. Amen. Yeva abakho babini zungabi nathixo bambi ngaphandle kukabantu, ngaphandle kwam. Kuthiwa ke apha uPaul Paulos ubonisa into okokubana there's only one God. Itsho sinale ndima isanda kufundwa apha. You shall love the Lord your God. Kuthiwa ke uPaul apha ndifunda ke apha ekugqibeleni, Paul argues into okokubana xana singenalo uthando, andisibe thunani xana into uyithanda uThixo mosuthi uluthando, nathi simele uba sithanda yena. Asimele ngaba-distracted zezinye izinto ezisecaleni, simele into yobana senza ntoni? Umthetho wakhe. Kuthiwa ke ngoku without love knowledge may become a bad thing. Nathi ke kuthiwa ngaba mhlawumbi yeyiphi na imeko, in what situation can knowledge without love
indeed be bad. Khawusicingele ke apho. Siye kuthando lokuzincama, ukuzincama, selfless love. Apha kuthethwa ngomzekelo wompostile, wokuncama okulilungelo lakhe. Abapostile umsebenzi wabo yayikuthini ukushumayela indaba ezilungileyo. They used to travel, you know, they used to babahambe beyishumayela ivangeli, bamisa amabandla, ne? Ukuhamba andithi kuyacosta. Because funeka lo muntu etyile. Funeka lo muntu enembatata andithi zohamba. Funeka lo muntu it's costly when xa uhamba usasaza egospel. Naxa efika pha kwizinto ekufuneka ezinike mhlawumbi aba bantu uyaqonda babasheke befunda. Now kuthiwa apha umpostoli Paulos as apha ke at first sight sifunda in fact ke ngokule ndawo yokuzincama kompostile nizayifumana pha kumaKorinto okuqala chapter 9 verse 1 to 6. Ndiyayisummarize ke mna ke. Kuthiwa ke umpostile at first sight, as though Paul's defense of apostleship, chapter 9, has nothing to do with the previous discussions on the knowledge nangothando. One cannot forget, though, that the Bible was not originally written in chapters. As ma ixesha lihamba iye yabhalwa yohlulwa yazincwadi yazi-chapters. Kodwa sinento esiyaziyo into okubana kuthiwa mos indima enkulu isithini nokuba siyadla nokuba siyasela yonke into masithini masiyenzele usuku olukaThixo. Kuthiwa ke to eat and drink, here food and drink represent financial assistance in general. Andithi ukutya kuyathengwa. Ukusela ke namanzi mosungoku ke kwexesha siphila kwayabhatalela. Yaba and ngoka sisatyi nala saseli nala siwafumana ezitempini ngoba kuthiwa awalunganga sesiwathenga ngoku nge-5 rand i-5 litre andithi. So ukutya nokusela yinto iyabhatalelwa isabhatalelwa ke nangoku. Kuthiwa ke umpostile wayenelungelo lento yobana athathe umfazi wakhe to take along a believing wife. Xa ezawuhamba eyakusasaza ezindaba zilungileyo wayehamba nomfazi wakhe okwinkolo akuyo. Siyayivalela, to take along a believing wife, because this wife is going to support, and it must bayazi le nto bakholelwa kuyo bobabini bazakuthetha ngazwilini. Uyayazi ngelinye ixesha umntu ongumama ngaquiet, kukho masabatata sabapha kudala ke nowam wayenjalo, wayengumntu oshumayelayo udynamic, umama yayingumntu oquiet. But kwakubakho ixesha umama ahlale nabanye oomama kuxoxwe. Uyayazi mos into abayixoxayo apha endlini ithini na, no acacisele abanye oomama ngale nto akuyo bobabini nale nto ifunwa nguThixo. Kuthiwa ke umpostile otshatileyo wayevumelekile uba ngahamba nenkosikazi yakhe uba bayokwenza loo church planting bobabini. Siyamazi mos ibali kaPriscilla noAquila abevangela bobabini. Then kuthiwa umntu ongumpostile wayenelungelo lokuba angaphangeli for a living. But uPaulos noBarnabas bona babesenza ntoni? Intente, bebeshishini. So Paul chose into yoba as much as I'm entitled ekufumaneni imali yoba ndihambe, but na ndizawuyenza ingeniso, ndizawuyenza imali ngoba uThixo undiphile iskill sobana andizothetha mali ebandleni, ndizawusebenzisa le income ndikwazi ukuyenza ngokwam. Bekunga uThixo bekunana ngasinceda into yokubana siyazi uba xana sine-income esinazo, you know what I've found is that ngelinye ixesha when you work for the Lord you have to spend money, and uThixo uyasikelela. Umntu oligogotya kuthiwa masiligogotya abantwana alizuyazi ke nake stingy person. A stingy person struggles because uThixo akafuna xa sisenza into siyenze ngenhliziyo ekhululekileyo, and then he will show us into yokokubana unguThixo osikelelayo. Kuthiwe ke we must learn from the past. Siyakwazi amaSirayeli uba ayenjani na,
Right? Siyalazi abantu amaSirayeli. AmaSirayeli ndizawucela nje umuntu andifundele lapha ku 1 Corinthians chapter 10, 7 to 11. Babe ngabantu abangevayo. Bakhutshwe nguThixo phi eyiphutha. Bahamba naye emini bayambona uLilifu, bayambona ebusuku uyintoni ungumlimi. Baye yazi uMoses kunexesha lokudibana noThixo. Baye balibona ulwandle olubomvu luvuleka, bazibonile inyoka zibatya uThixo abenzele. Kodwa bakwazi into yobana bathi mabenzelwe ntoni izithixo, ithole legolide. Njengexesha uMoses angekho phambi kwalo. Nathi sinjalo, uyayazi uba nathi sibanazo izinto. Ewe ngokuthina sinamathole egolide, but sinamathwalana ethu egolide phaa kwiindawo esihlala kuzo. Phi yazi sinezinto esixhomekeke kuzo, esiqhubuda kuzo. Khawufunde ke Mamntinga quickly chapter 10, 7 to 11. Chapter 10, 7 to 11. Kanjalo musani ukuba ababusi bezithixo. Niyabona ababusi bezithixo? Njengencanye yabo. Njengekuba kubhaliwe kwathi abantu bahlala phansi ukuba badle, basele, baza besuka ema ukuba badlale. Kanjalo masingenzi mbulo njengokuba inxenye yabo yenza umbulo. Kwawangaminye amawaka 23. Kanjalo masingamyeki uKristu njengokuba inxenye yabo yayengayo, yaze yatshabalala zinyoka. Kanjalo kusalukhoka njengokuba inxenye yabo yakhokhana, yaze yatshabalala ngumtshabalalisi. Amen. Amen. So kuthiwa we must learn from the past. Uyayivale chapter bakuthiwa benza kwaphi consequences. Bakroka. Ndacinga ukuba sihlala sikroka Nkosi asoneli, ukukroka, ukusoloko ukhalaza, ungoneli yinto, nokungacingelani nokuhle nje, oh this is too much, oh this is too much, ne? And kube kwi-warning ke ngoku against izithixo. Lena kuthiwa taking part in pagan rituals equals having a communion with demons. Yazi lana hlala emthendelekweni nedemoni. Kanti umthendeleko thina sithi sibona ntoni? Umzimba kaKristu irepresenta into yobana siseza kuhlala naye uYesu, ne? Sidle naye. But now we go and eat izinto. Next door ndiyazi uba ukuya kwami enkonzweni ndizawuxhethwa ndiye. Ndide ndibekelwe into yaba into yampa yaba kwazibayiba tonto lumelwane uzawufika. Uthi uNkosi uPawulos ke usifundisa into yokubana xana sikholwa, ukukholwa kuThixo kufuna wholeheartedly loyalty ngenhliziyo yakho yonke. Ewe uSathana is going to set traps afuna ukulinga, ne? Soba khona i-temptations esidibana nazo, but xana ungena esilingweni kuthiwa ngosuThixo akazosinika isilingo esitheni esingaso sabantu. Bethuna umuntu ngamnye yazihlobalenge kangaka. Zikhona izilingo, yayi into endayifumanisa mina kukho wasi-entertain isilingo. Yaba kukho abajongana naso. Satan is more powerful than us because kudala wabakhona Satan wayesezulwini. If you entertain isilingo sakho kufumana uyawungena uthizwa apha indawo oqala uzibone sokuminxekile, uyawuvela ngamehlo qha ube umzimba ubambekile ezantsi esilingweni. Ndizama ke ukukhawuleza bethunani ukwenzela into okubana ndinikezele. Kukho masilandodana kuMarko 10 verse landodana sisityebi bephekwa kwabantwana apha bebesenzisa amasikulu. Siyayikhumbula laa ndodana iyapho Yesu. Ndingathini ukuze ndifuhleke ukumkani ingene ukumkani
Yesu nama. Hamba use emahlwembini. Lo kuthiwa yathini? Kuthiwa yajala apha ebusweni yadiditheka. Ne? Which means i-possessions zayo, they mattered more than abantu. And yet uYesu uthi asikwazi basithande yena abantu belwane bethu singabathandi. Uba sibathanda abanye abantu, we cannot claim basiyamthanda yena. Right? Kuthiwa ingxaki yale ndodana is that he loved his possessions more than he loved God and his neighbors. Yabe ke iza kuphosana nobukumkani bukaThixo ngenxa yantoni? Ngenxa yobutyebi bayo. Makhe ndinikele ke bethuna neklasini ixesha kushiyeke imizuzwana embalwa. Ndiyazibona izandla le. Akakho umuntu bethuna niyaphakamisa. Mamelani ke ndiyabona ke. Mandiqale mani ndinike ubrother wam lo. My brother. Ufuna umamela kuni kuqala uthi ayimandinike nina kuqala ke baba. Alright. But ke mamumakhaphela mamunontshinga ibe nguwe mamuphahlela ibe nguwe ke. Right. Ukho kwenza umuntu omzekelo umuntu olifweni. Lo muntu olifweni akhangele excuse yokuba kubonakala ngokuba enkonzweni kunzima nje manje nasithi uyasibalasela boss. Hayi andinalokhe, hayi andinamalokhela, hayi khandi sike zonke ezo zinto. Kodwa ndiqwalasele lo mama olifweni. Ukuzalwa komuntu bebenikela ngento yonke kangangoba yena ubuhlwempu bakhe bumenze into yoba asondele ngakumbi kuKristu. Akabinazo izinto zokuba makabonakale iimali ezicinezelo. So ndafunda lokhala into yokuba ngonto ndingenayo mabonakale ndenza ndekude kuKristu. Ililela yeyona ingenza ndisondele kuKristu. Ithi bathe kuqala azinikele enkosini kutsho aba bantu bakwenza umzekelo apha basuke futhi wazinikela enkosini bathanda uThixo ngakumbi kwizinto ababonakala abanye abantu baba ne-excuse kodwa bona bazibona into yoba njengoba ndingenato kodwa xa ndikuKristu yonke into ndinayo njengoba sithi uKristu uthi nikelani kuyo yaye izinto zakwamani. Ndithande kakhulu landapha xa ndiphinde kwakho ukuba kunikwa nomzekelo nguThixo. Lo Thixo khawubonakale kuthiwa umntu bengumntu ongugenerous. Ite ukuthi uThixo ibingabikho into yokokuba njengokuba wesiva right ephangela esebenza ezithetsheni but siyamva kukwalo sinto yokokuba ebengaphandle abonakale esebenzisa imali yabantu abantu imali yabantu ebexhomekeke into yasentetheni. No Thixo ngokunjalo ebebonakala elolo hlobo kangoba ebebonakala emthanda uThixo ngendlela emangalisayo. Iphinde ithi phapha igqibela no one can serve two masters. Ibonakala ngento ipha kuMateyu 6:20. Likhona enye indawo ithi kungenkankulu ukuba isihleli singangena njalo enaliti. Ifumaniseka into yokuba kuyenzeka uba ngendlela ndikuthande kakhulu ubutyebi bam ndimlibale lo mntu undinika ubutyebi. Kanti ubutyebi siza kushiyeka emhlabeni bonke eyona nto uThixo ayifunayo ufuna nje isiqu sakho. Ithi God required the wholehearted loyalty. Amen. Amen. Enkosi kakhulu mama ndicela uxolo ukuba ndiphakama. Alright. Ndithande kule ndawo ithi knowledge versus love. Uyayazi into yokubana aba bantu bona bebeyazi inyaniso yokuba uThixo nguThixo wonquba yena yedwa. Kodwa bephakathi kwabantu
bekade besenza amasiko baguqukile ke ngoku. Bona balapha kule ndawo ithi amasiko asimelanga kwenza ngoba izinyanya asingothixo. UThixo nguye wonke oyedwa. Kodwa bakufika phakathi kwam mna ndinolu lwazi ngoba mna ndizalelwe apha eSabatha ndikhulele, akho nto ndingayaziyo. Athi lo mntu abone mna ndiphaa kwamadlamini kusenziwa laa nto yenziwayo uMamongandela, afuna uqonda njani ngoba ndifika uMamnotshinga lapha and uMamnotshinga wayifundisa uyayazi uba akamelanga uba ulapha, akamelanga utya apha, akumelanga uthethe ezi zinto. Lo mntu aqhubeke alahleke ngoba unento ethi asuka lothixo akananyani. Xa ndinomfundisa abantu okudala belapha beyenza le nto kuthiwa mna mandingayenzi, ngaske ndiyiyeke. Ndaziva ndiva kabuhlungu ngoba eneneni abantwana bakaThixo baze kuThixo apha ngamana bangafunda into yokubana abantu abalapha abathi bazelelwe apha bakhulelwe abanguye uThixo, bangaboni. They can make mistakes and bona sebemamkele uThixo mabahlale kuKristu. Ndaziva ndicinga ngoTimothy. UTimothy ufike eListra eshumayela uPawulos beguquka abantu, naye wayephambi kwabantu babesenza into ezirongo lomntana. Kodwa wathi ubona le ntintle yenziwa ngulo mpostile waguquka. Yiloo nto esithi kuye, nyana wam, wawube umamkela uKristu wena uba ngumzekelo wabantu abakholwayo. Nathi ngamana singangabajongeli phantsi, yaye sibe nale nto uxolo mama kokugqibela le ndawo nantsi le minwe yomithathu. Lo kulapha kupikikana uguquke kulonyakeleyo nasevekeleyo. Mna sendinani mandinga-expect into yokubana yena uzawuziqonda zonke into ezilapha phezulu. Kodwa mna kwawube kukho indawo enempazamo, mandihle ndingenelele kuthatha umbhalo wesifundo ukuba sendiyinikiwe le nto ingeyiyo ingekho rayithi, mandibelendele othetha naye okanye mandizinqame mna ndikhethe ukuthula ndithi kwakhe ndimyeke ze ndithi xa ndinaye ngasese siyithethe siyilungise. Amen. Mama umphahlele. Ukuba ndiyathanda ndithethe. Amen. Yona into bangabadinokubetheleleka lokuqulu. Lo bhesi yeyona masabatha kuthanda ilapha kwingqondo. Isikhathi isifundo salo qha ke sithiwe phaa aphange bathi kuthiwa isono phi Ebandleni. ibandla kubani Siyindawo. and then xa uphuma phaa usenza loo nto kumele kube laa nto zinelibabhili bakushile kube laa mntu wasesebenzini so that means ibandla kwindawo ukuthi yenza le nto uThixo athi yenza uyeke leyonto uThixo angafundisi kwaye aba bantu sicinga into bangayazi kuba bana bantu bayazi inkonzo ngaba abasukeleyo bayayazi asibona kasibhatyaza enye singabona bagqalwayo ihlabathi yoba lo mntu ngosibekufaneleka bayayazi izinto esizenzile nesingazenzayo asikwazi ngathi sibaleke ngengqondo so masivume uThixo xa yethetha. Indlela yomkhumbulo biphaa kumaPointi okuqala chapter 6 19 and 20. Esi sihloko siyothusa ishaka siyothusa esi sihloko sivele salothusa kwabo nathi Nkosi nabasiphila ntoni na kanye senza ntoni na ezakwenza njengoba ikuxolisa singabhala kuyathi khona into eqhubekayo ngaphakathi yazi umoya engcwele uyathetha nabantu abaphakathi khona into eqhumayo iqhuma kubani na kodwa ikhona into eqhumayo asinawuthi esahluko siyothusa xa sijonga bekufanele ukuba ebandleni asikho isono kodwa sifane noYesu sihambe emanyathelweni akhe
apha kwizimilo zethu ubone umyelezi wabantu. So befamba senza yona. Ngexesha uThixo ebiza u-Abraham, injongo yakhe wayefuna uba isimilo sakhe saka-Abraham siyobonakala kwelaa lizwe. Bakwazi ukuthi abaphaa kwelaa lizwe baguquke ngenxa yobona u-Abraham ngoba yenzakala lizwe. Ngoba wathi nangokukhawulanga sithi lizwe u-Abraham, kwazi uThixo uyamxelela ndikuse endaweni ongayazi, ndakususa phakathi kwabantu bakokwenu nakwinto yonke khamba ngibheke kulandela. So uThixo efuna ubukho bakhe ezofuna uba-Abraham. Injongo yakhe wayefuna abantwana bakhe babe sisibonelo kwihlabathi elitshabalalayo. Siyakwazi ukugquma sigqumisona ngaphakathi kwalapha kuthi apha phakathi umntu ayenze le nto ayenzayo bade babe baninzi nabadala. Umfundisi uqele ephela phaa kulaa nto mayenzekayo ndayazi ngona kusesifundweni nokubi wathi otata bamane bethatha phaa bathathe phaa bathathe phaa bathathe phaa nomama benza loo nomama benza loo nto mantombazane umama ngomuntu obhizileyo naye iyayenza abenalo sajogelo kuthanga sinqandane ngelaa xesha lendimzikoli mama mna andiyenzi Ujonge ixesha lesihlobo sakho. yasabalazana le Okay. ngoba ndandimzikoli ndandisithi make sure kubantu endibabonileyo basoloko bebili ngoba abantu abantu abayaziyo ukuhleba kanti funeka umntu ayegqokulaa abanye bazalwane bangabadala nabantwana abanye bazalwane bangabadala because into sasiyenza yayingenomfino naye ngomkhulu kwelagilana nami umkhonikazi omkhulu iza kulaa xa iphethe sabathi mhali thina siqhubeke ukucula kunye nabantu abangakwazi ukuphatha bangcolisa balapha phakathi bayangcolisa inkolo ngokubelapha phakathi. So loo nto ke ndithetha ukuthi isithe sifundo abantu mabayeke ukukela ukugqibela kwam ebhesele bafumane befumba abantu bathi abantu abakhulu bayacula ngokubonakala ebantwini and kunjalo because abanye bayazazi izinto zabantu umdala yena kakwazi nani athi azazi nezintana wakhe umntana wami uthandana nobani. So wephuma ngasimele simenyani akwazi ukukhupha bazongena or baze bebebona izipilo zethu nendlela izinto esenzakala. Amen. Amen. Sekhona into ozayithetha? Benza mention and into beke ya mention yobana ba uThixo ayingumuntu okhethayo akakhethi uThixo. Wonke umuntu unelungelo lobana ashumayele ilizwe lakhe without poor, without rich. Sonke sibizelwe ubana sishumayele ilizwe lakhe. Ayomkhethi wakusomama. Ivangeli kaThixo ayikhethi. Sonke sibizelwe ukubana soshumayele ilizwe kaThixo ebantwini ukuze abantu bayazi bizwele loo nto. Lalo ke mama ndithi xa thina singayi ebantwini abantu bazayiva njani bazoyiva njani into ivangeli kaThixo bazalizi njani ilizwi likaThixo. Ukuze balazi ilizwi likaThixo funeka thina siphume siye kubo. Because awuzunceda uhlala ngoba
noba sibizwele loo nto thina, ayikho enye into esibizwe leyo thina. Ayikuzobizwela uba masihlale kwezi zikhulu qha. Awuthixo akayifuni loo nto leyo. That's why eBhayibhileni imali sithi hambani ngoko silibafuna. Amen. Inkosi kakhulu ke bethu nani. Noko akho umuntu uzawukhalaza ndizamile ukuba ndiyinike iklasi ihlomle. Xa sivala ke kuthiwa if you see that by doing certain things which you have a perfect right to do, you hinder the advancement of God's work. Ukwizinto esizenzayo kuba sinakulungelo, yes, senze izinto ezinxamnye nomthetho kaThixo. Ngolo hlobo sithintela ntoni? Ukuhamba kwevangeli kaThixo, ngoba aba bantu bajongile. Abanye athi konje esendiza kuthi bathi ndibone into ethile nento ethile. Kuthiwa we must refrain from doing izinto ezirong, ne? Kuthiwa do nothing that will close the minds of others against the truth. Masingenzi izinto ezizakwenza uba abanye abantu bangayiboni lenyaniso kaThixo. Okunye nam besikhe sayixoxa ke le nto singabanye abafunda isifundo. Into yokubana kukho abantu bethu nani masingajongi abanye abantu inyaniso siyayazi. Kukho abantu kwi-leadership, abantu abasabatha amadala, samane sixhethwa sigoduka sisiye emakhaya siyokwenza izinto. Ezi zinto abantu bayazazi, ne? Babuye, mna ndimile into yokubana mna, you know what? uThixo utheze ngingabi naThixo bambi ngaphandle kwabanye. Kude kuthiwa hayi man, lo mntana akho enjena nje usayibona wena le nto ba ayiyo, yava? Hayi man, ukhona umuntu, yava? Akhona ayodwa yotyisi, khona yantyiswayo, khona into awayifakwayo. Emasathana xa sezama ukubonisa. Aba bantu bajongile. Athi ukhona umuntu endimaziyo, khona iya wena kulaa uyayazi uba uphula umthetho kaThixo. Ngoba uThixo uthe nayiphina into esingena kuyo, nasiphi isilingo esingena kuso, ayisosilingo engeso santu. Yakhala ke intsimbi. Inkosi ke mayisikelele ufunda kwezulayo ngokunangona phakade. Amen. Amen. Masivalena amehlo. Bawuthi sizulile indalo esinomhlaba. Sibulela wena Baba. Sibulela Nkosi ukukhulumisa ababhali. Sibulela ukumanchukumisa ababhali besifundo. Bemane besibhalela malusolungileyo bechukumisa izazela zethu. Lixesha ke bawo elobonileyo into yokubana khawukho usikhuphe ekungakwazi ukuziphatha. Khawukho Nkosi usikhuphe ukukhonzela izithixo. Nokuba Nkosi izithixo sizikhonza ezo zithixo soba siziqhelela. Kodwa Nkosi uyazazi izinto, uthando lwemali, uthando Nkosi lwezinto, ukuthanda Nkosi ezinye izinto ngaphezulu kwakho. Sincede ke Nkosi ngoba ngaphandle kwakho asizokwazi basiwenze umsebenzi wakho. Sincede Nkosi basikuthande bawo, usityhilele ingqondo. Ngoba Nkosi xana ingqondo zethu ziminxiwe zizinto zehlabathi, siza kuphosa namalusolungileyo nobukumkani bakho. Sincede ke Nkosi usinike amandla, usinike bakunyaniseka. Sicela ke Nkosi ezinto ngegama lonyana wakho Yesu Kristu. Amen. Amen.
testify. God is good. I can testify. I can testify. God is good. Look at me, I can testify. Because isitsho nje bandla ndibekele ndawo ubuhlungu apha kumbasi umqolo wam wonke ungene itraka ndihlele ofisini yadiliza idonga leofisi kodwa ke ndinakundibata ilizwa lisithi I can testify. Namhlanje into endimele apha into yobana namhlanje is the 1st of August. August ke simazi eyinyanga emphasis kwi-stewardship. Zonke ke ezi veki zika-August kuzabakho umntu ozawuma kule ndawo ezama sikhumbuzana ngezokubhusa. Before I do that, mna uqala namhlanje ndiyacela sithobe intloko ngothandazo. Bawo oyingcwele bawothi sezulwini nzame ngexesha masiyongena xa sawuthi sithethe masikuleyo ukubhosa sikhumbuzana ngezokubeka thatha indawo yakho masikuleyo uthixo nemeseyiji masikuleyo ufike ebantwana bakuyamkela ndiyathandaza ngeyesu ufele njalo anana abantu ndiyavakala na bandla namhlanje ndiphethe isihloko esithi why Jesus has not come yet. Utheni ngekabuyi nje uYesu. Cela mama umfundele 2 Peter chapter 3 verse 9. Inkosi ayilibali thina njengoko abathile babadiyalibali isuka izeke kalusini kuthi ingangi kungatshabalali ingabonke bangasikwa emguqukweni. Nkosi mama. Sizabasela nje ibale encinci. Abanye intombazanana encinci ebisinkonzweni intombazana. Lo mntana uyifika kwenkonzweni. Ushunyayelwe kuthiwa uYesu yeza wakamsila and there will be no more death. Lo mntana usangasoloko ngokhazi wakhe aqonda uba uyavuya there will be no more death. Agoduke afika ethi bazalweni bakhe into yobana enkonzweni kuthiwa uYesu yeza bavume ngabo ewe uYesu very soon. After inyanga ezimbini wamnana aphinda abuze mama utheni uYesu engekabuyi na kuthiwa very soon. Basebazali bakhe kusalindwa kuthiwa into yobana kaloku imessage ifuneke ihambile kutshiwo Matthew 24 verse 14 the message must go to all the nations until the end will come. Abuze ke ngoku ntoni enokwenziwa into yobana loo nto yenzeke. Kufuneke zizishumi neminikelo. Ivangeli ifuneka ihambile ngezishumi neminikelo. Izishumi zona zibhatala abefundisi sithi abalevi. And then zona ke ilantika iminikelo yona ithenga amaphetshana asasaziweyo incwadi ii-programs ezenziwa nangoku abe-Fairplus zaba nekhampeyini kufuneke kunikela ayisikwazi zinto ukwenzeka singanikeli. So nathi nje basihleli kule ndawo nje silapha nje ngaphakathi ngabanye abantu babe-faithful before banikela safumana mhlawumbi ngamanye bethu bafumana apha mhlawumbi babekho iprogram eyayikhona mhlawumbi entendeni or whatever okanye kwakufumene iphetshana umzali wakho naye wayetsalwe yinto ewayeyifumene ngomntu owaye-faithful ngenini uyabona. So thina ngoku into esiyenzayo sivalela iintsikelelo. Umalaki 3 uthi yena ziziseni izishumi endlini kuncwadi ninditheste uthi uThixo test me uba andinongeza akinakufa
ninika intsikelelo kude kungasweleki into kumali ezindlini zenu. We are blocking intsikelelo bethuna. UThixo ufuna usisikelela sithi abablokhayo. Mayithi manje le mali xa ingena uyingena ungekaphumi ngomnyango ususe kaThixo ubeke ecaleni ngoba ubakhe waphuma ngomnyango nalamali akuzukwazi uphinde uyibuyise kaThixo because ininzi izinto xa uphumile ininzi into eza susa ingqondo uzibone so ke le mali kaThixo we cannot rob God. Yabona? So let's put God first and return the tithe and offering. Let's do that kwenzela uba sikwazi ukusikeleleka.